Yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka dzo. Koɔbg rãmba ne yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka dzo. Good morning, bonjour, ne yibe o ani sɔgɔma walige. Sam gwama ne faso gwama bʋgla yãkda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda to gom kãngã tẽ sã n bãnge, yaa ne m bato bɩ ne sɩlga. Good morning, bonjour, ne yibe o ani sɔgɔma walige. Sam goama ne faso goama bʋgla yãkda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Osanda togom kanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, ne ibe o ani sɔgɔma walige. Sam gwama ne faso goma bʋgla yãkda. Komba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. M kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. Ne yibeoogo wagdg ka nif ne yõore. A ne sɔgma boobo ka nif ne yõore. Waligem do. Rẽnde m saam-biisi a rũndã yaa arzũm wã. Ya rũndã yaa arzũma. Yee. Yaa arzũm dãmb 14 soab la wotone, yʋʋmdã pʋga yaa rasem 44 soab la wotone, 2022 wã pʋg la wotone, yaa m sõaba kãna zoe kelb sẽn tool tõnd dũnda yibeoog la wotone. Rẽnd d kotame tɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ. Ame. Wẽnna kõ Burkina la Faso laafɩ. Ame. Wẽnna gũ Burkina Faso aya, Wẽnna lem n kõ Burkina Faso rãmb pãnga. Amina. Tɩ bɛɛb o bɛɛb nins sẽn makd n dat n tus tẽngã luba rãmba bɩ b rãng pak pãng koms n pʋga, Wẽnna koms n pãng n kõdo. Ame. Wẽnna kaob raba n kõdo. Ame. Wẽnna zãag ne balgo. Amina ya Rabbi. Tɩ zamaana gãan bʋka. Ame. D kosga yaa wotone salmata tab soaba. Awo. Ye. Baya sõmbo. Ye. Sãn paam tɩ zaman gɛ laafɩya. Yaa woto. N kɛlla fãa tʋʋm lebga naana. Lebga nana. Ye. b wa ne yella. Tɩ maan neer Ya wʋsgo woto. yɛrga sãn sad beeg n ning doa sõng wotone, doa sõngã yãagd la yãagd yaa lame sõma yɩta yɩta vẽenega yaa woto ye. Rẽnd m sãn-biisã fãa sẽn kɛ pɩ savan yɛrga Isa Mermo sãaf ninga doaaga yaa sõma rũnnã tõnd be arzũm daare marakɩɩr sẽn 15 2022 yʋʋm pʋgẽ la tõnd be wotone. Rẽnd sẽn gomda t'a minengo Gilbert minen kẽ ne sɛba roogã pʋga t'a nuge sɛb bãmb la sẽn be ka wã ka la bilfr na n dɩka ne wam zut koees n taas yãmba la d wilg t'a Amed yam weego yãmb weego yãmb yir yãmb weeg ra wã bãmb n be radio wã masĩnda me n get tʋʋmdã yel beene a ne pʋgẽ yẽ sẽnga Mariɛt Kokoaga yaa bãmb n be télévision wã masĩnda me n na n gese tʋʋmdã yel beene tɩ y bɩ la vẽense ad yaa sãmg yẽ sẽnga Adama Drabo yaa bãmb n na n gese tõnd koeesa tɩ ta yãmb sõma sõma kamera wa get rũndã yibeoogã yaa Moyiis Sibri Sano Oreli Som tore yika pĩnda waame b gesa ne manegd yelle vẽenem naaba yaa Amadu Wedraogo la na mikame t'a Abdul Fatah t'a sãn bedo yaa bãmb n be zĩig ninga tʋʋmdã sẽn komd zãng zĩigẽ n dɩkd n taasd yãmbam dẽn yaa wotone la sõra ekip ninga sẽn yãagda tõnd kaane tɩ tʋʋmdã kẽngd wã la wotone. Dẽn tõnd me sã n be kaan wã m sãn-biisi d na n mikame tɩ Isa Mermo sãafo bãmb yaa saban yɛl bɩ koɛɛngã bãmba la n da maan doosgo. Yaa woto. Yaa woto. Sãamba Mamadi Lamine Koan biiga la. Yaa woto. Ye yaa a Fati Kana zoe pʋgdẽngã. Vẽenega. Leb n yaa Sheik zũng-rãana ami zũng-rãan zoa yaa wotone. Yaa woto. Rẽnd Alaji Tambura Sheik. Yaa woto, yaa woto. Fo maa noon n pa ning sheek n da fuu beegã. Yele fo yaa arzũm yaa la pa ningde daar. Kelgda sagl sẽn niis b sheek ami zũng-rãan dãmb sẽn kõt fa yaa la f ra neb n kelg n yik ka re fu bãmba rũndã wa tɩ. A min to im futu. Neb n tɩ sheek n da tara futu. Fo pa mi tɩ arzũm daar fo me yaa togd n teeba bilfu. A wa ya yẽ pa yelle. Sheek m da sɩngra wata tɩ wa kẽs sõma. A wa ya yẽ pa yelle. Dẽnda yisa mermo sã paasa ne Salamata tab soaba t'a Alphonse Ouedraogo bãmb na n tẽgda b neng bɩa. Yaa woto, b na n nagsda b meng. Yaa woto la la tɩ n yira sãng la b yaola. Biigã sẽn yaa ra wẽnga yaa a nagsga yaa toogo. Yaa woto la. Yaa wa. Sã ra wẽnga manas tɩ sak gesga yaa toogo. La Alphonse yaool n ka naag bãmb groupe koe. Mam pa mi la yaa wãn tɩ nagsga kaoosd woto. Dẽnd ka la bilfu Alphonse Ouedraogo na wa paama tõndo la nanda d na n kõta sɛba ne wama zut koeese. Rũndã yibeoogã sɩd wa ya sebra ne wamd zug rũndã yibeoogã na n mikame tɩ yaa rʋg mik nanamse ne dĩin taoor dãmb n seg a Paul Henri Sandaogo Damiba b goma sugrã kũun yelle b yetame tɩ b kẽes b toogo tɩ Burkina Faso sugrã kũun tõog yɩ fasi zãnga. B gomame tɩ wĩnig tɩ MPP rãmba b zẽka koees n wĩnig tɩ b ratame tɩ b yiisa sã ne wala na kʋdga a Roch Marc Christian Kabore nin-kãngã soaba yaa wa b sẽn yõk n pagba la ka wã pa ninga b sẽn ning zakẽ n gũusd n yɛtẽ la wotone yeelame tɩ sɩbg ninga b sẽn dɩk n na n sɩbg Mali wã b yeelame tɩ b yalse sɩbgrã nanda la b yeelame tɩ sã n ne no-reg-sõng ninga sẽn be tõnd ninsabl zamaana sula bɛda pʋs-kaan wã wakat ninga paada wotone n pa yã leokre n pa pidsgu sã n ne professeur Wuseni Yili sẽn togse dẽnd yaa sɩd wa ya sebrã ne wamda zugu tɩ ba nins sẽn be be rũndã yibeoogã la wotone. Rẽnd sebd ninga b sẽn boonde tɩ Le Pays wã yaa beene la d na n kẽnge n tog n lik n ges masã tɩ rũnnã Le Pays talla tõnd n kẽng rao põosgã koeesã pʋgẽ b goma ne tõndo neb nins sẽn yet tɩ b rat n maana meeting mars kiiga rãmb 61 Burkina Faso wã b wilgame tɩ parti politik rãmba le n paa ne lagm n tar sula n keeg tʋʋmdã sogendbã sebrã neng 14 wã zĩigẽ yãmb na n paama kibɛ bãmba wotone rũndã d na n leb n mikame tɩ transition politique ka yella Burkina ka wã ad neb nins yaa wẽn tũudbã n leb n paas rog n mik ka taoor dãmba b segla b meng n na n yãaga Damiba tʋʋmdã pʋgẽ sebrã neng 61 zĩiga y paamda kibɛ kãngã b leb n talla tõndo n na n tog n wilg t'a Alassane Bala Sakande b kõb tagsg sẽn kẽede ne nebã sẽeg n zoe MPP wã pʋga b yeelame yaa a CDP wã pa lʋɩ a kellame bala a pa ta tẽng ye. Aw haya ya MPP tõnd tolg ye tɩ CDP baraka dẽnd b yeelame tɩ MPP wã pa lʋɩ yaa salg n kell bala sebrã nengã yiibã zĩiga y paamda kibɛ kãngã rũndã yibeoogã b sẽn gom ne tõndo a Thomas Sankara buudã koeesã ad yẽnna a bee Le Pays sebrã neng a naas zĩigẽ rũndã yibeoogã wotone tɩ tõe n paame tɩ vẽenem be beene d na n leb n mikame tɩ ALT wã yaa député rãmb sũr ninga sẽn na n yãaga transition wã tʋʋmdã pʋgẽ wã yaa bãmb yella b gom sebrã neng a yoobã zĩiga b wilgame tɩ nebã tagsg b yeelame tɩ bãmb sẽn data yaa tɩ b tõog n tʋme n dog zu-lees ninsi sẽn be zamaanã pʋgẽ yaa rẽ la b raabo sebrã neng a yoob zĩigẽ yaa woto la b gom ne tõndo d na n mikame tɩ ministɛr la ninga sẽn geta d zɛka yel zĩigẽ wã yaa beene la b tall tõnd n kẽnge b gomda ligd la nins b sẽn tõog n kambe na n yel n tõog n yã goos ne tʋʋmdã sebrã neng a yopoe zĩigẽ woto n be beene dẽnd yaa Le Pays wã ne wam zu-koees la woto mermo sã n fo. L'Express du Faso sẽn yɩ Bobo Dioulasso sebrã ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi tɩ lotissement wã yel ninga sẽn da be secteur arrondissement 7 Bobo Dioulasso wã yeelame tɩ Anayi Sar la talla yella n kẽng ne sẽn rɩ bʋʋdbã taoore tɩ na n tɩg n baase sẽn rɩ bʋʋdbẽ wã yeelame tɩ teeda ligdã paasame la b yeelame tɩ ad yaa taoor dãmba la zu-loeese n bao yella wotone o bassin soolmẽ wã n boola pʋʋsa colonel Moussa Diallo ne waoongo tɩ yaa bãmb le gouverneur paalga soolm n beene yeelame tɩ sɩbgr ninga b sẽn da rɩk Mali yĩngã b yeelame tɩ b yalse sɩbgrã ne nanda Assimi Goïta pa na n kẽng Accra sã n ne CEDEAO wa tigsga ye. Yeelame tɩ kẽna zĩigẽ ade mobile yembre sẽn yaa camion tɩg n tab ned a yembr n kʋ wotone saka bɩ. B yeelame tɩ cité communautaire sẽn be université Nazi Boni wã, aye, neb ninsi sẽn n paam b zagsã be woto me n gãan sɩ ne bãanem. Ad yaa L'Express du Faso wã ne wamd zu-koees la wotone. Rẽnde L'Observateur paalg masã la d na n kẽng n tog n like n gese tɩ rũndã yibeoogã. L'Observateur paalga lebg n kẽnga ne tõndo Tʋma Sankar buudã yellã pʋga. Sebrã nengã yiibã zĩigẽ, avocat maître Latif Dabo gomame. B yeelame balg lieutenant wã n boo la pa général. B gomda wotone sebrã nengã yiib zĩiga, y paamda vẽenem wotone ne sebrã nengã nii zĩigẽ wã. Yaa MPP wã la b tall tõnd n kẽnge n tog n wilgi tɩ d na n naaga taab n gata b nu-sõma zĩnda rok poorẽ. Sebrã pʋgẽ, y paamda vẽenem. Ada pa sek taale gʋlsa saam-biigã wãmbi sebre sẽn boot tɩ lettre pour la y wa sebrã nengã yoob zĩigẽ, paamda kibã beene a Zéphirin Diabré na n maana tikri n tigme b zaam ne zãnda lugsã. Dẽnde paamda koeese zĩ-kãngã wotone. Tʋma Sankar buudã koees me leb n be a pa sek taal sebrã pʋgã. Ne sebrã neng pisi la yembrã zĩiga, b goma ne tõnd tẽebã yelle. Ad yaa pʋʋsg la ning sẽn yaa pʋʋs n kosã la a sõmblmã sẽn yaa to-to goama la b gom sebrã pʋgẽ dũnna wotone. Burkina ne Kosovo tõog ne taab balle la sebrã neng pisi la yopoe zĩigẽ, b wilgame tɩ étalon wã tolg n tog n lisa mogr kãngã pʋga, y paamdame vẽenem n kɛr ne bal tõog kãngã. Dẽn yaa L'Observateur paalga sẽn gom ne tõnd dũnna la wã. Issa Mermo Sãnfo. Le Quotidien wã sebra ne wamda zugẽ na n mikame tɩ yaa MPP tao dãmbã sɛki ba kɩtbã wakat kãngã t'a bala Alassane Sakande goma président Kaboor goama. A yeelame tɩ président Kabore pa be zak pʋg tɩ b gũusda ye la a yaa ned b sẽn yõke n page. Sebra nengã tãab zĩigẽ, kiba kãngã n be beene. Laafɩ wa ne sugrã kũune Burkina Faso kaane wã, rog mik tao dãmba ne dĩin tao dãmba sogl n saame n na n yãasẽ ne transition wã b tʋʋm to-kãngã pʋga wakat kãngã pʋg tɩ dĩidẽ tɩ ra wa talla tõnd n tɩ wilg tɩ président du Faso tẽngã naabã dãmbiba wilga arzɛka a sẽn da zoe n tarẽ t'a nan pa naaba. Sebrã nengã no-zĩigẽ, kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ rẽndame tɩ b yõgne sã ne sãnemã tũ ne nusã Burkina Faso kaane, a yaa bũmb sẽn yaa sõmba yita tao ne tʋʋlem. Nenda yaa sebrã neng piigã zĩigẽ la kiba kãngã me be beene. Ad yaa Le Quotidien wã ne wamda zu-koeesa la woto n dũnda yibeoogã. Rẽnde Aujourd'hui au Faso gomda nedo sebra ne wamda zugu a talla koees n wa kõdo. B goma Burkina Faso na gãan laafɩ la Burkina Faso tẽng koam na zems taabã. B wilgame tɩ rog n mika nanamse n paas ne dĩinã rãmba b tʋmdame n na yɩl n tõog n yã transition tɩ tʋʋm kãngã tõog n yɩ vẽenega. Sebra nengã yoob zĩigẽ, y paamda kibɛ woto b sẽn kõt tõndo. Ad sebra nengã wɛ wa zĩiga, wilgame tɩ MPP wã maana pipi yiibu b lɩɩsa loogr poore la b sẽn yi wotone sã kibɛ ketbã. B goma parti wã vɩɩmã yelle la b kosame tɩ b basa Roch Marc Christian Kabore tɩ b soog b menga. B leb n wilgame n kõb tagsg sẽn kẽede ne rasma noorã nebã sẽn yit n basd MPP wã. Nenda bala sakande kõ koees zĩ bãmba toor-toore. Sebra nengã wɛ wa zĩiga, b kõta tõnd vẽenem woto tɩ tõe n paame. Maître Olivier Yelekuni ad b kõb tagsg n kẽed ne Tʋma Sankar buudã yell pʋgẽ la yaa Gilbert Genger yellã pʋgẽ la b gomda. B yeelame yaa ad b rat n bõe Gengere yel ning sẽn maana Blaise Compaoré naam wakato. Sebra nengã nii wa zĩigẽ, yãmb paamda kibɛ kãngã tɩ b gom ne tõndo. B leb n talla tõndo n kẽng sã n yaa ne Burkina Faso ka n kell n paam wilg tɩ février wã kii wotone. Ad neb nins sẽn zoe b tãnsoab n sood sã n yõ gãag sobenda tɩ b boond tɩ PDI rãmbã, ad nin-bãmbã sõora maneg n paasame n yɩd pĩnda. Sebra nengã tãab zĩiga, b gomda ne tõnd zĩ-kãngã. Then Aujourd'hui au Faso sẽn kẽ yãk n kõ la woto. Yeelame tɩ sebr ninga b sẽn boond tɩ Le Courrier d'Afrique. Le Courrier d'Afrique yaa tõnd tʋmd n taga me na balmã zʋg le a ne wamda zugu wilgame tɩ fubi ned a yembre n kaas n kelem ne yeele tõnd kota Ebomaf PDG wã tɩ b wa sõng tõnd n wʋk tõnd ne a sɩlsã walma a baoor yiib n wa kõdo. Sebra ninga a wa zĩig ne piigã zĩigẽ, a mikame tɩ yaa nin-bãng kõ yoosdo goam n be beene. Yeelame tɩ sõobã yɩl n kɩt tɩ sõoda sa wã diabo soolmã. Sebra ninga nu-zĩigẽ, mib sẽn maande to-to, b yeelame tɩ tɩp tɩ n pɔk ne tɩp tɩɩmã yembre la b yõg n ning bãensẽ wã. Nin-kãngã soaba yʋʋr la Musa, yaa gendarme yembre sẽn maan kaalem sã ne zab laagã pʋga. Sebra ninga nii zĩigẽ, tɩ ba kãngã n be beene. Côte d'Ivoire yeelame tɩ cacao wã tɩɩsa cacao wã. Koadbã zẽka koees n wilgdẽ tɩ wa ye tɩ rõndã wa sɩd pa nana sebrã nengã 190 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Yeelame tɩ sebrã nengã naas zĩigẽ wilgame tɩ ministr kʋdga yembr sẽn yi MPP n tɩg n lugl sã ne wala a parti wakat kãngã tɩ b talla tõnd n kẽng ne Sankãnse poste de contrôle juxtaposé wã. B wilgame tɩ beene wã ONACR tʋlg n yaa champion ne ninsaal yam daabã sebrã neng 11 zĩigẽ kiba kãngã n be beene. Ad yaa Le Courrier d'Afrique ne wamda zu-koeesa la woto rũndã yibeoogã. Rẽnde yaa sɛb nins sẽn ket nugẽ la wotone la na n wilgame tɩ d sõora sõsgã pʋgẽ d na wa paama koeese tɩ bõe d na n yãame tɩ bobo dɩla so zamaana wotone Société Abdul Service International me t'a zĩig beene la zĩigã b sẽn met woto yaa site rãmba roto b sẽn maneg n met wotone n na n kõ sã n yaa ne Université Nazi Boni nebã wotone dẽn yaa Belleville la b sẽn met zĩigã me bee naso sora wotone la rũndã d yãame tɩ promoteur immobilier yembre n yik n yeele tɩ zĩig la ninga b sẽn me rotã n na n kõ sã yaa ne Université Nazi Boni tẽn-tʋmdbã wotone wã tɩ zĩigã yaa bãmb n so n tol n yi n sɛk bã ket bã n kõb koeese la b sẽn yi n sɛk bã ket bã n kõb koeesã loogr poore ad zĩigã rãmbã sã n yi n na n kõ vẽenem n wilg tɩ zĩigã ka promoteur immobilier wa zĩig la b sẽn maan dẽndã pʋgẽ rũndã d na n paam lebg n wa zugu tɩ d wa paam vẽenem sõma sõma yellã pʋgẽ tɩ tõog wʋm yɛla võore. Dẽnd m saam-biisi y fãa zã n kɛpɩ sẽn be ne d sũur yaa noogo tɩ d be ne yãmb wakat fãa d na n kẽngame n tog n kõ ne bũmb-bilfu la d wa tɩ rɩkd yel-bũndã ne tagsg n taas yã. Aw rẽnd savant Echo yãada tõndo savant Echo sõngda tõndo yaa wotone yel-bũndã ne tagsgã rũndã yibeoogã d na n mikame tɩ Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na b kõta la tõnd wotone sẽn tũ ne savant Echo yãagre. Dẽnd bɩ d wa yel-bũnd wã tɩ Alagi yetame fo sã n loe neda ne wĩiri fo sã n sẽb ned ne wĩiri sã n tarẽ a soaba na n wa tõog n lʋka a menga la fo sã n sẽba ne kãab beedo kãab wẽnga a tõeme n sãam wakat kãngã la tɩ yetɩ kãab beedã tõe n pʋga lame wakat kãngã a menga tõeme n kẽ sãang pʋgẽ. Dẽnd Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na n wilgdame yãmb sã n dɩk wĩiri n sẽb ãdem-biiga yãmb sẽn sẽba wã pʋgẽ sã n tarẽ soaba tõe n wa tẽba a toore n wa lʋk a menga n paam a menga la sãn mikame tɩ yaa yella yãmb dɩk n toglg a soabã yel-kãng tõe n dee a soabã n sãam a soabã t'a soabã yel fãa sãam zãnga. Dẽn Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na b rata ka ne n wilgi b sẽn sẽb ned n sõng yel bãmba buudu. Dẽn yaa yel-bũndã pʋgẽ b sẽn kõ tõnd la wotone la Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na b kẽnga tagsg wã tɩ yãka gomd koɛɛ-koɛɛga b yeela tõnd beene tɩ kom-bɩɩbã rũndã b nong n yãkdame sor ninga sẽn yam toog ka sore yaa rẽ n kɩtɩ tɩ noor wʋsgo b wat n tɩ pʋʋgda tẽng yʋʋr sẽn boond tõnd bãng n tẽnga. Dẽn yaa tagsgã me b sẽn kõ tõnd rũndã yibeoogã la wotone miime tɩ rũndã kom-bɩɩbã wʋsgo toog ka le be ne gomd b sẽn dat n yãas n wilg-ba tɩ b ra maan yõ tɩ b tũ yõ tɩ woto la sõma ye wʋsg toog ka be ye sã n dãmbe dĩnã tõe n yeelame a yel-kãngã menga la yaa rũndã yɛsa a zagd dãmb nengã bãmb neng wã yaa n dɩ paasã n masã wa dẽn b maanda b toog ka be rũndã ned me sã yaa n maanda toog ka be sã n wa tare n tar yãmb bãngẽ n pʋgda rẽndã poore. Dẽn Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na n wilgame tɩ rũndã kom-bɩɩbã b nong n dɩkda soll ninga yam toog ka be sore la b rɩkda yaa rẽ me n kɩtɩ tɩ noor wʋsg bat n tɩ pʋʋga tẽng yʋʋr sẽn boonde tõnd bãng n tẽnga. Dẽn yaa yel-bũndã ne tagsgo Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na b sẽn kõ tõnd dũnna wã la wotone yaa savant Echo wã n yãagd tõndo. Calmata. Salmata. Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne Wẽnde Wẽnda yembrã pĩnã bɩa fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligdi na n da sãn fãnde, yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn sũ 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 tɩ yaa eko eko eko. Mam ye wo yaa wãn yam bʋg n wa n kao raagã, mam n leke sẽn fãn paale. Sãn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam yetɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ-noogã ka. Kom be buum fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, yaa zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Awɔ, rẽnd savon eko sõnga tõndo, savon eko yãaga tõndo pakd lame masa wat na n wa paka sõsgã n taas yãmba rũndã yibeoogame saam-biis d na n tũu taaba nan n kẽng sodaasã sã-rɩ-boodbã rʋʋgẽ la tɩ yeta tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã bʋʋda yel pʋgẽ la d na n kẽng n tɩg n sɩnge d na n paka ne kibã bãmb maan tõog n bãng zaame. Général Gilbert Gengel sõngd n bote avoka rãmbã bãmb waame wa kõb koeese. Alphonse Drog roogã sã-rɩ-bʋʋda wa koeesã zugu d na n tũ bãmb n kẽ sebrã pʋgẽ. Yel ka be pʋʋse la ra pʋʋsa kɛgdbã fãa yil kɛpɩ ne yarga sẽn ning doa wisa mermo sãnfo ne ning kõ a sheekame na zaamã wilgame tɩ yaa sɩda. Ay woto la. A sheekame na la gɩtãmbʋra wilgame tɩ sheekame na yaa sɩda. Aw, pa reme, pa belgre kɔa. Pa belgre yaa vẽenega. La me yeelame tɩ yaa zũmdaar bɩ ra ne pʋʋg ka ne fuka. A yaa wa yẽ pa sheekame tɩ yella woto dɛ la wa yaa zɩɩn tɩ kẽed n bala yaa wotone. Rẽnd d na n kẽnga l'observatoire paalag sebrã pʋgẽ n tɩ d rɩk bũmb ning sẽn be beene tɩ b wilgame tɩ général Gilbert Gingiri sõngdbã yaa bãmba n tõog n na n sɩd soog-koɛɛgã n zẽki zaamã daarã marsã kibrã n pisi la a naasa wotone na yɩl n tõog n wilgi bãmb raadengã sẽn pa mi yel nins b sẽn dɩk n doglbã tiiri yel bãmb me pʋgẽ b ningdb la taal tɩ b yɩ sababu n kɩt tɩ kũum na n dɩk n solg tɩ pa mi sẽn bɩ zĩig ninga b le ningdb la taal tɩ b yɩ sababu n na n kɩt tɩ kaset rãmba mumb b noe pa tõog n tʋgs sɩda b lem n ningdb la taal tɩ b kẽesa b toog na yɩl n kɩt tɩ naam na n tõog n bidgi n pa sũ wa sẽn seg to-to wã na n baase b ningdb la taal tɩ b yɩ sõng wẽng n kɩt nin-kʋʋr yelle n na n maane. Rẽnda yel bãmba fãa gill kɛɛp sẽn yaa tagd woto wã d mikame bala tɩ neda sõngdba b na n waa ne bãngr buud toor-toore n na n bala fãa gill kɛɛp n na yɩl n kɩt b tõog n bãng tɩ général Gilbert Gingiri pa mi yel bãmba tiiri. Rẽnd b wilgame tɩ sɩda bãmba gũusame n gese tɩ neb n data tɩ b bʋ général de brigade a Gilbert Gingiri la b tʋʋmdã b yaoola segdame n bãnge tɩ bʋʋda sãn bʋʋd wotone wã d bʋʋda neda yella maana wakat b sẽn da yaa b sẽn boond tɩ lieutenant wã sẽn zemse yʋʋm pisi la a wai wakat kãnga. Rẽnd bɩdra tɩɩm yɛla tɩ bali a pa yembre b wilgame tɩ sɩda sã na n ges yʋʋm pisi la a yopoe loogr poore nin-kʋʋda sãn sɩd maane wotone wilgame tɩ sã na n ges tʋʋmdã yʋʋm pisi la a yopoe a Gilbert Gingiri sẽn sɩd zĩnd ne a Blaise Compaoré n tʋm wotone neb kẽer gesame tɩ sɩda neda a basem yama ne a sɩd kesg ne Blaise Compaoré kẽerã getame tɩ tʋʋmdã yaa wa bʋʋd kãnga la bãmb rat n bʋ yaa wala n segdame tɩ d bãng tɩ yaa bũmb ning sẽn maan octobre kiuurã n piig la a nu 1987 yʋʋmdã yaa bʋʋd kãng zug la tõnd sẽn be wã tõnd pa seg tɩ bʋʋdã wã wẽnemse tɩ yaa wala ned sẽn sɩd da tar basem yam wʋsgo pɩlg n pʋg ne a Blaise Compaoré. Pa bʋʋd kãnga la tõnd bʋʋde. B wilgame yaa sẽn rɩ n na kẽnd d wɛɛngã wa bʋʋd ning pʋgẽ tõnd sẽn bɩa wã, ned kam fãa tʋkda a yelle, ned yell pa tõe n wa reege n zom foo ye. Yaa rẽ n so tɩ bãmb dat tɩ kaset sã n pa be n tõe n kõ tɩ yɩ bãmb sẽn zoe n kelg la b yãka wã bo base général Gilbert Gengere y tõog n kẽ sã n ne vẽenemã pʋgẽ tɩ L'Observateur paala kiba kɩtba Abdou Karim Sawadogo la Levi Constantin Confe maana kaseto. B wilgame tɩ avocat ning sẽn yɩ pipi n na n tog n zẽ koɛɛga yaa maître Abdoulatif Dabo, bãmb n pak tʋʋmdã. Bãmba na n sɩda zẽka koeese n wilg tɩ général Gilbert Gengere sɩda pa mi yelba y tɩɩr ye. La b na n kẽng n to sɩngame neb sã n wilgi tɩ neda yaa sababu n bao na n kɩ tɩ kaset rãmba ra tog sɩda. Zĩ-kãnga wilgame tɩ sɩda ne-muidã no-rɛɛs baoome n na n yɩl tɩ kell-kãngã la sɩda bãmb gesg pʋgẽ b tika vɩoogo. Yaa rẽ n sota na n lebg n tẽega yaa bũmb fãa sɩngame wakat ninga tõnde Pascal wa n teg n paame sɛk ne Abdraman zoet yẽnga n na n wilga t'a kolg n sɩd kõ kaseto. La d sãn na n ges goamã b sẽn dɩka n yaa sẽn woto tɩ arismã pʋgẽ bãmb sẽn kelg la b lebg n na n gʋlsã pʋgẽ avocat na n wilgame a tõnde Pascal le na n wilgame tɩ sɩda bãmb yaa général Gilbert Gengere n tʋm bãmba. La d sã n lik pʋgẽ beene d mikame tɩ goamã sãn gomda a yaa bũmbu tɩ fo pa tol n tõe n paam kaset n sɩd wilgdẽ tɩ yaa bũmb sẽn dat tɩ neda ra tog sɩda neda wa wã ne zɩlem-beedo sã n ne tʋʋmdã pʋgẽ. Sẽn leb n tɩ yɩɩd yaa d mikame tɩ kos ne t'a wa kolg n kõ kaseto a pa bũmb sẽn segd yaa yel-wẽn-koodga n sek b na tikre n wilgi tɩ yaa wotone ye. Rẽnd zĩ-kãnga a pa tol n na n kosa t'a sã wa na n kõ kasetã bɩ a yag walma a ra gom n togse sɩda ye. La la wa yaa a yaa vẽenega tõoda wilgame tɩ yɩl tɩ b tõoge n kɩte tɩ b gãd fo tɩ bale fo yaa sabab n na n kɩt ned da togse maan kaset zĩri segdame tɩ fo manesmã fo kosa a soabã n yeel t'a sã n wa bɩ a ra tõog n togse sɩda ye. Wakat kãnga b tõe n yeelame fo baoome na n kɩt kaset rãmba togse yɛl sẽn ka be la ka wã a pa wotone ye. Avocat na n kẽnga taoor n na n wilgi tõnd pa ne kaseto sẽn tõe n tiki n yeel tɩ yã wã général Gilbert Gengere nug bee beene ye. Sõs n maaneg yaa b wilgame tɩ bãmb tara sokre baa neda sã n wa ta n da na n togs wala zɩlem-beed yaa a sẽn tɩ n nafa Gilbert Gengere yaa zĩ-bʋgo rẽnd b na n soka wotone. La b kẽng taoore n na n wilgi bãmb sẽn kot tɩ yel-kãngã zugu yaa bãng tɩ bãmb raadengã a pa mi yella tɩɩr ye. Bãmb loogr poore avocat yʋʋr sẽn boond tɩ maître Saba Kusi bãmb na n zẽka koɛɛga zẽka pʋgẽ me b na n kẽngame n tʋg n tiki sã ne yɛla la sẽn tũ ne tõodã n na n wilgi tɩ général Gilbert Gengere yel ning b sẽn wilgi tɩ b yɩ sababu n na n kɩt tɩ kũum rɩk n solg tɩ bãmb zĩig ninga yẽ soabã b wa ne kaset na n wilgi t'a yaa zĩri. Rẽnd b na n kẽngame n tɩ tiki tõod sẽn da zoe n be hal 1810 yʋʋmde yẽ soabã yaa bũmb sẽn n zabde ne wa yel bãmba buudu n wilg tɩ ned sã n wa yɩ sababu tɩ kũum me na moto tɩ pa misẽ bɩ zĩig ninga a soabã tõe n paamame sɩbgr sẽn sɩng ne kiuugã yiibu n tall n tɩg n tãag yʋʋmã yiibu. La sẽn leb n tõe n paam wa yaood pʋgẽ bee n yaoe tɩ yaa samnɛ a segdã yao ligd sẽn ta n zems wekr piiga n tar n digdẽ wekr pis-nii. La d sã n na n leb n ges yẽndame wilgame tɩ yellame sã n leb maan woto a sã n yõsg yʋʋmã tãabo yãmb pa le tõe n wa zugu yella kiida a toore. La yaa monsieur le président yãmb kelga kaane avocat rãmb nins sẽn sõng neb nins zagrãmb sẽn maan kaalem la ne-muidã no-rɛɛs sẽn tõog n yãnes kaada tɩ b zẽk koeesã n na n wilgi tɩ sɩda d mikame tɩ Nations Unies wil ning sẽn gete ãdem-biig yaa loog kogl wɛɛngẽ n tɩ droit de l'homme bãmba sẽn zoe zĩnd n tõog n kõ koeesã pʋgẽ b na n wilgame tɩ noor ning sẽn yi beene wã yeelame tɩ président Thomas Sankara dossier wã a pa tõe n ki wotone tɩ bal yaa nin-kʋʋr yell n maane rẽnd kɩtame tɩ tõnd sã na n ges yɛl nins b sẽn lebg n tik n na n tõog n kos tɩ b pak yella d mikdame tɩ tõnd sẽn gom ne yãmb tɩ yɩ sabab tɩ kũum tõog n menem woto wã yel-kãngã a pa be beene. Yaa rẽ yaa monsieur le président tɩ tõnd dat yãmb tõog n mange tɩ pʋg-kõorã Mariam Sankara sẽn wa n na n degle sã ne wala beegd seb 1997 yʋʋmdã b reg la beegd sebre ne a zagla la yaa sẽn tũudi ne nin-kʋʋr sẽn maane wɛɛngẽ. Rẽnd sebrã pʋgẽ, b beegd sebrã pʋgẽ pa tol n wilgi tɩ kũum sẽn dɩk tɩ meneme yella pa naab yene. Dẽnd bɩ tõnd tõog n bãnge tɩ yʋʋm 65 la kiuug nu la rasma tãabo yell sẽn maan tɩ wakatã wogl n tãag wotone, sã n wa lebge tɩ yaa kũum yell sẽn dɩk n solg tɩ pa mi n be zĩig ning yelle, tõnd pa leb n tõe n goama. Rẽndame tɩ yãmb pẽsg yẽ n degl kɛɛnga. Avoka na n kẽngã taoore n na n wilgi sẽn zʋʋg wakatã meng sẽn yõsg tɩ b ra pa tõe n lebg yella zugu. D sã n gom ne zĩ-kãnga, rẽndame tɩ manesem tõog n zĩndi n wilg tɩ manesmã ra yaa tõog tɩ b ra wa bãnge kũ-rãmbã a zagl la woto, a zagl la woto. Rẽndame tɩ yẽ soab zĩnd la d mikame tɩ manesem woto pa tol n zĩnd ye. Yãmb ket n tẽrame kaseta sẽn kõ n wilg tɩ yaa bãensã kambã mo tɩ prisonnier rãmbã la b tõog n na n teg n yiisi bãensã zakẽ sẽn tũudi ne ned ning sẽn da get bãensã zak gũub yeela mo tɩ rɩɩsɛɛrã a Karim tab soaba bãmb sẽn yãnd sẽn yãk bãmb n dat b lame tɩ b na n tog n yooto bãe kambã wa n dɩ kũ-rãmbã n na n tog n solge. Yãmb yãame tɩ b wa lem tɩ solgba, d mikame tɩ b yãndsame tɩ ned kam fãa kabr zugu b gʋlsa fom n yoore n yeta zagl gãe ka a zagl kabr zĩig la kaane ninga yaa. Monsieur le Président, vẽenem leb n yɩɩda wotone yã wã pʋgã yãmb tõeme n leb wã yãnse n gom tɩ b rɩka kũum n solge tɩ pa me yãmb be zĩig ninga tõnd tõe n wilgame ned pa tol n tõog n na n yã baaka sɩta sẽn kõ wã n wilga général Gilbert Gengere a kẽesem tʋʋs sẽn be be sẽn na yɩl n kɩ tɩ b rɩk kũ-rãmba tɩ wa meneme a pa tʋme tʋʋm kãngẽ. Rẽnd noorã yii yĩngri wakat kãng n na n wilgi tɩ b solg kũ-rãmbã. Rẽnd noorã me sẽn yi yĩngrã, d mikame tɩ yaa moon o commandement wã tɩ da wala mim tɩ wakat kãnga a général Gilbert Gengere b ra pa zoda sẽn tar naam wʋsgo yaa mo tɩ lieutenant wã bɩ bãng n sa. Tõnd kotame tɩ yãmb tõog n bãnge tɩ sẽn zʋʋg yella tõnd sẽn wilgi tɩ b lebg n waa zugã wakatã yõsgame wã nasaara mo tɩ prescription a kiim wã sẽn zʋʋg yẽ soaba sã n wa mik tɩ yãmb datame n kell n yãnes yella zugu, bɩ bãng n sa tɩ tõnd yeelame tɩ yɛla pa tigme n sek na gada y na lik pʋgẽ be n sɩbg neda yel-kãngã zug ye. Dẽn avocat sẽn tog tɩ loogr poore, avocat Thomas Nazɛ Koɛɛga, maître Olivier Yelkũuni sẽn yaa général Gilbert Gengere sõngda yembre, bãmba na n kẽngame n na n gome ne sari wã roog rãmbã b na n wilgame yaa. Monsieur le Président, d yãame tɩ partie civile la avocat rãmba b taa ka ne n na n kose tɩ b kosgã pʋgẽ b kosame tɩ yaa kosg sẽn na yɩ tɩ neb nins nebã sẽn be yɩnga sũyã yɩ noogo. B lem n kosame n yaa ne yɩ tɩ tʋʋmdã a yɩ wala maan n dog sũur tʋʋmde, yaa ne yɩ tɩ yãmba sari roogã yãmb sak n pʋg bãmba la y bas sɩda sore. La m datame tɩ tõog n bãnge tɩ yãmb sari wã roogã yãmb nugã pa segd n yɩ zɩsgo sã ne bʋd kãngã pʋgẽ. Wilgdame yãmb rũnnã yãmb be zĩig ninga n yaa sɛb fugd, yaa sɛb fugd kãsenga neb sẽn kot yãmba sɩbg-ba rɩk sɩbg sẽn yaa bede n taasba la wakat kãngã koɛɛga yen gom ne yãmba n yet tɩ yãmb maan gũusgo la y ra maan yẽ soaba tɩ ba le sari tara sẽn tiki sari tʋʋda sɩda. Yaa rɩ tɩ tõnd dat n wilg yãmba yãmb sari wã roog rãmba yãmb segdame n tʋg sɩdã ra n kelg neb nins sẽn be kɛɛng n pa tar kaseto n dat yɩ woto rãmbã ra kelg bãmb ye. B sẽn gom wotone, b na n kẽngame n tɩ wilgi sɩda nebã fãa bɩ nebã wʋsgo yaa b sã n kelgdba b ratame n yeel bala tɩ yɛl-kãngã pʋgẽ yaa Gilbert Gingere la beegda bala nendame tɩ b sɩbga la yãmb sari wã roogo tõnd kõ sɩda tɩ yãmb pa na n tũ yẽ soaba ye. Neb kẽer n dat yãmb sã n wa na n tõog n kao boodb yãmb yeele a Gilbert Gengere yaa beegda tɩ bãmb dãmbã paam n yeele n fʋa d yaa n paamd menga. Tõnd pa rat yãmb tʋme tʋʋm kãng ye. Yeelame tɩ boodã a pa segde rigrig pa segd zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽndame tɩ yãmb maag menga n tũ wa sar yel sẽn wilgi bũmb ninga b sẽn gom wotone, b na n kẽngame n tɩ wilgi tõnd na n tika neb sẽn wilgdi tɩ neda yɩ sababu n kɩt tɩ naam na n bidg woto wakat kãnga. Rẽnd sã ne maître Olivier Yel-Kũuni, b na n wilgame yãmb sã n gom yel-kãngã yaa ne ãnd soaba la a Gilbert Genge zĩni na n sogle na yel n kɩt tɩ naam tõog n dee ne n pãnga. Yẽ yaa sokre bãmb sẽn dat b tõog wa ne vẽenam la y ra zĩnd ned kam fãa mam sẽn gome n kell n tak yɛlla n zẽba fo me n mi tɛk bala n gomda tɩ daool min tɩ sɩda a pa be yella pʋgẽ. B lem n yĩmame tɩ yɛla wa maan wa kato a Gilbert Gengere ra yaa sodag n mont tɩ lieutenant wã la d sã n na n ges tʋʋmdã wotone yaa. Monsieur le Président, rẽnda yãmb bʋʋda neda yella maana wakato b sẽn yaa sodag n mont tɩ lieutenant wã la ra n bʋɩ neda tɩ rũnnã b lebg b sẽn mont tɩ général de brigade. Rẽnda b na n goma woto la b wilgi kẽera yaa sã n gomda, b wat n teg n tikdame a général Gilbert Diendéré sãn tʋlg n sɩda pa yaa ned yaa basem yam neda ne a Blaise Compaoré, hal n sɩd yaa pelg n pʋg ne taaba. Kẽerã tikda yẽ tɩ yaa wala yẽ wã yaa yel-wẽn koodga tɩ b segdame tɩ b sɩbg neda sã ne yel-kãngã pʋgẽ. La tõnd datame n wilg tɩ nebã bãng tɩ bʋʋd kãnga pa Blaise Compaoré naamã bʋʋd la bʋʋda la yaa yel sẽn maane tɩ b lebg n watẽ n baood vẽenem. Rẽnd roab sabl la soaba yaa tɩ avocat wã sẽn gom noto wã, b na n kẽnga taoore n na n tɩ wilgi kẽerã me n goma ka ne n na n wilg bala tɩ mam raadengã a yaa ned sẽn ta a raoodã pa pidi tɩ b sã n gomda, b yeelame tɩ neda sã n wa na n gom n tõog n kõ kaseto, a kõta kaseto tɩ noor wʋsgo yaa ned sẽn zoe n maan kaalem. La général Gilbert Diendéré sã n gomda, a rɩkda n pʋt n wɩ wala kaset rãmba. Kẽerã na n tika yẽ kaana, tika yẽ kaan na n wilgi tɩ yẽ wã yaa neda n pa rat n sak tɩ yaa yẽ maan yella bɩ a mi yel tɩɩre n gilemne tɩ bãmb dãmbã pa rate t'a Gilbert Diendéré pʋd ned yʋʋre, ned n ka le be dũni zuka la a soaba yaa kaset soaba, pa rat n pʋde yẽ soaba ye. La sã n yaool n yaa neb nins sẽn yaa kasetã sẽn tall n wa bʋʋdã zĩig n ka wã, b rãmbã sã wa goma n pʋd ned sẽn maan kaalem yʋʋre t'a soaba yaa wa kaseto, kẽerã zoet n gada yẽ soaba n yet tɩ yẽnda la sɩda tɩ yẽ yaa lebge wala Wẽnnaam gomde tɩ b rat b gãd yẽ soaba. La a Gilbert Diendéré sã n gom n tɩ pʋdẽ, yãmb pa rat n wʋm yẽ soaba ye. Sɩda mam sũur pa nongẽ, monsieur le président, bale d mikame tɩ mam raadengã zĩig baa ye kaset pa be n tõe n kõ n wilg t'a zĩndame n sogle, a zikame n yãnse n na n pidsi na n moẽn dɩkre. Sã n da yaa wotone yaa bõe kɩta yaa sẽn ka fãndo na n kẽng n tɛg n togsa Blaise Compaoré nin-kʋʋda logr poore t'a yiki t'a Thomas Sankara kiime la mosã a bãnga sẽn na n maanega a rɩk tʋʋmdã nugẽ ninga neda ra tõeme n be yellã pʋgẽ la a bas tɩ sodaag wotone kẽng tɩ yellã maane tɩ b lebg n na n tɛg n tʋgsa Blaise Compaoré t'a yiki n tʋma tʋʋmde. Rẽnd yã wã fãa gil kɛp yaa sẽn wilgdi t'a Gilbert Diendéré nug pa naag yel-kãngã pʋgẽ. Maître Olivier Yelkũuni na n kẽnga taoore n na n gome ne sariwa roog rãmba n na n wilgi sɩda yãmb sariwa roogã yãmb pa segdã wã tɛg n pʋg neba n yaa a mam tagsdame tɩ yaa woto, m tẽedame tɩ yaa woto, ra n tɛg n kao bʋʋdo sẽn yaa sãms wotone t'a yaa bũmbu sẽn pa zemse. Tõnd datame tɩ yãmb bʋ bʋʋda ne yɛl nins yãmb sẽn paam tɩ b tall n wil yãmb tao tɩ yaa vẽneg tɩ yaa kaseta la yãmb bas yãmb sẽn pa ne yel ninga tɩ nebã goamda bas tɩ Wẽnnaam bʋ yẽ soabã tɩ bale a Saint Augustin ra yeela wotone la tõnd bee sari roog pʋgẽ yaa sari tʋʋm pʋgẽ la d sẽn be wã bɩ d bãnga tɩ sãmsã sã n wa be yel zugu yãmb segdame n pẽsa yel-kãngã n degle bãmb sẽn gom wotone yaa b sẽn wa n vʋʋs n lebg n yiki midi wã loogr poore. Maître Abdoulatif Dabo na n lebgame n wa zẽk koɛɛga bãmb ket yaa général Gilbert Diendéré sõngda la b na n lebg n waame n kell n na n wa ne kaseto n kẽede neb sẽn ningda général Gilbert Diendéré taale tɩ b kẽesa b toog nin-kʋʋr yelle wɛɛngẽ. Zĩ-kãngã avocat na n wilgame yẽme a yaa bũmb sẽn yaa lingri ne bãmba. Rẽnd yaa sẽn ta lɛɛr a tãabo la b rɩk n na n kell n gome yel-kãng zugu n na n wa ne kaset bʋ toor-toore n na yɩl n wilgi tɩ ne muida no-rɛɛsa la parti civil avocat rãmbã sẽn tik la bãmb data soaba b ra saag n pʋg yẽnda ye. Kẽngame n na n tɩ wilgi sã ne maître Abdoulatif Dabo n na n gome sɩda tõnd pa tol ne zĩig baa ye Gilbert Diendéré sẽn yik n tall manesem tɩ yaa wa nin-kʋʋr yelle n na n maane. Bale yãmb sã n gom tɩ ned yɩ sõng wẽnga tɩ nin-kʋʋr yell na n maane, rẽndame tɩ yãmb wa ne a kaseta la da kelgd n tɩ yaa noor goam bɩ sãmse yẽ soaba tõnd pa segd n dɩke n maan bãngr ye. Maître Abdoulatif Dabo togsa woto la b na n kẽng n tɩ wilgi sɩda tõnd datame tɩ yãmb sariya roogã yãmb sã n na n tõog n kao bʋʋdã bɩ tik sɩd n kao bʋʋdã la ra wa n maan tudgri n kao bʋʋdã a na kẽnd yook zug ye. Rẽnd b na n wilgame tõnd datame tɩ d tõog n mange yãmb sã n lik dossier pʋgẽ na n voɛɛse yãmb pa na n yã t'a Gilbert Diendéré meng n yik woto n tɩ maan yelle n yaa wa nin-kʋʋr yel wɛɛngẽ yãmb pa na n yã zĩig baa sẽn wilgde t'a tʋma neda tɩ b tʋm yel-kãngẽ. Bale yãmb sã n gom yel wẽn-kʋʋd kãngã a tagma wʋsgo rẽnd segdame tɩ kaset be tɩ yaa vẽenega. Maître Abdoulatif Dabo na n kẽnga taood n wilg yaa ninga yãmb tõeme wa tik bala t'a Gilbert Diendéré zĩndame n maan tigsg ne neba tɩ tigsgã n maana tɛk bala yãmb yeelame tɩ yẽnda yaa bũmb sẽn wilg t'a kẽesa a toogo nin-kʋʋr yell na n maane yã wã pa sek yaa yãmb tõog n yeele t'a yaa beegd zĩ-kãngã ye n wa n leb n tɩ yɩɩda neda sẽn maan tigsgã. Ye octobre kiugrã n piiga la a naasã wakat kãnga yaa sẽn na n yãk b sẽn boond tɩ délégué CDR taoor soaba. La b sẽn leb n maan octobre kiugrã n piig la a nu 1987, yẽ yaa sẽn na yɩl n tõog n kose tɩ sodaasã sẽn yaa président Thomas Sankara yõ-gũudba, Blaise Compaoré yõ-gũudba, b tõog tɩ bãmb sẽn wʋmd wõg-wõga sẽn be b ne taab sʋka, yẽ soaba sa b zems taaba. Rẽnd avocat sẽn gom woto na n wilgame kasɛt rãmba leb n goma kaane n na n wilgi tɩ sɩda yella maana wakato bãmb yãame sã ne général Joseph Gingiri sã n be Conseil de l'Entente. La m datame tɩ bãnge wakat kãng tɩ b tara yʋʋm pisi la wae, b naamame sodaarã pʋgẽ yaa b sẽn tɩ lieutenant wã bee bãnga sa tɩ tõog n yã neda Conseil de l'Entente a pa bũmb neb sẽn tõe n tik yẽ n yeele t'a yaa bɛɛgda bɩ a yɩ sõng wẽnge. Bala sã n mikame tɩ yaa yã foo zĩigẽ woto n na n kɩt tɩ b yet t'a zagl n maan woto n yaa bũmb sẽn pa zemse. Mam tõnd sẽn dat yãmb tõog n gade yaa tɩ zĩ-kãngã d tõeme n bãnge tɩ neb n zĩ tɩ bãmb nambã sẽn data a Blaise Compaoré sẽn ka yamã wã t'a yaa sẽd ka fãnd ka yamã wã, d pa tõe n base t'a Gilbert Gingiri põs yel-kãngã pʋgẽ ye. Nebã me tɩ bãmb n zĩ wã, bãmb daabã yaa woto la b gũ tɩ yãmb sã na n ka we bʋʋdã bɩ yãmb maan sẽn tõe bala n bõoda Gingiri yellã pʋgẽ. La monsieur le président, tõnd pa rat yãmb zẽk yelle n yɩɩga sẽn zem to-to wã yẽ yaa bũmb pa zemse. Boe bʋʋdã wa kasɛtã sẽn wa yãmb taoore wa yãmb sẽn wʋm bʋʋdã zĩig wã ka n tõog n tik yẽ n tʋm tʋʋmdã. Avocat na n togsa wotone la a kẽng taoor n na n tɩ wilgi kasɛt rãmba sẽn kõ tɩ ne muida no-rɛɛsa la avocat rãmb nins sẽn sõng neb nins zagrãmb sẽn maan kaalem wõ tɩ partie civile avocat rãmbã bãmb sẽn tiki bʋʋdã zĩig n kaane na n wilg tɩ neda yaa sõng wẽnga sã ne tõnd getame t'a yaa bũmbu sẽn pa sɩda. Bala y kẽerã wilgame tɩ b yãa Gilbert Gingiri zĩisi sẽn ta zĩisã tãabo yella maanego wakato. Yaa rẽ n soya maître Abdoulatif Dabo na n wilgi tõnd getame tɩ kaset rãmb kẽere wa yaa wala wa ta n togse maan tɩ yã tʋʋmde la b sẽn tʋma. Abdraman zoe tẽngã a gomame wã a wilgame n na n yeel tɩ b sẽn maan tigsg ninga octobre kiugrã n piiga la a nuwã daara yẽnda logr poore tigsgã yiib soab lebg n maane la yẽnda zĩndã pʋgẽ me la pʋgẽ beene a Gilbert Gingiri da gomdame n wilgi tɩ b na n yõka président Thomas Sankara. La neda sãn togs kasɛta wotone wã a pa tõog n na n wa ne kasɛta tɩ n wilgi tɩ tigs kãng pʋgẽ tigsã yiib soabã ãmb soab n zĩnd be n paas yẽ a pa tol na n wa ne kaseto n paase. Rẽnd tʋʋmdã tõnd sã n get bʋʋdã yaa wala sẽn bood soagd na voɛɛsame n voɛɛs n voɛɛs n ges tɩ dossier wã pa pidi tɩ b na n vʋʋg kaset sẽn yaa wala woto boodo na yɩl n paam tɩ dossier wã tigme tɩ b rɩk n taas tɩ tõnd be bʋʋdã zĩige yẽ yaa bũmbu sẽn pa zemse. B sãn pa tõog n na wa ne kaseto n wilgd neb sẽn lagem bãmb tigsã yiib soabã n yet tɩ b yõk président Thomas Sankara wã bɩ bãng sa tɩ b kasetã yaa ziri b pa tõe n tika ye. N leb n paasd avocat sẽn na n togse b na n wilgame Gilbert Gingiri wa tõnd sẽn togsda neda yaa b sẽn tɩ général de brigade rũndã yella maana wakato b yaa b sẽn tɩ lieutenant wã. Dẽnd yãmb pa segd tɩ yell sẽn maane wakat kãng tɩ noorã tõe n yɩ wa yĩngre tɩ b rɩk n na n dogle yẽnda ye. Maître Dabo na n wilgame zĩ-kãnga sã n mikame tɩ nebã getame tɩ sodaag nins sẽn yiba n wa tɛg n tʋm nin-kʋʋdã tʋʋmdã b ra sakda sẽnɛka sodaasã wotone bɩ bãngsa t'a Gilbert Gingiri naamda pa waooge yella wakat ye. Ka sẽn lem n kõ ka n na n wilgi neda me lemda pa so sodaasã zãng foasi wakat kãngẽ. Bale yãmb sã n ges sodaag nins da gũudba Blaise Compaoré la Thomas Sankara wã a Gilbert Gingiri da pa tar sor n tõe n tɩɩm b wotone tɩ sã n pa tũ ne tigs sẽn zĩndi tɩ yaa vẽeneg ye. Wilgdame tɩ b ra bee yẽnda maasmẽ la a pa soaba yɛl-kẽer wɛɛngẽ bɩ bãngsa bãmb sʋka neb sã n yik maan yelle yãmb pa tõe n wa rɩk bala na n dogle neda ye. Rẽnd b na n wilgame tõnd datame tɩ yãmb mange tɩ neb nins ra tɩ nimwir no-rɛɛsa n yɩ sabab tɩ yella na n pak woto tɩ tõnd be bʋʋd zĩigẽ wã bɩ d bãngsa b sẽn wa n kõ kaset ning ka monsieur le président b pa wa ne kaset sẽn yaa vẽenega b waame n yãn sẽn gome na yɩl n bug yãmb sẽd wã roog rãmba tɩ yãmb sake n pʋg bãmba n tũ bãmb sẽn kot bũmb ninga. La tõnd kõn sɩda tõnd n be zĩig ning ka wã yaa togs sɩd zĩiga yaa sari zĩiga yaa tẽeg tɩdg zĩiga yãmb pa na n tol n tõog n sake n tũ yel-bãmba tɩ bale d mikame tɩ sã n yeta zagl maana woto n yaa wa yel-bɛd-bɛd ning tõnd sẽn be wã yãmb sã n pa tõog n yã vẽenega y pa tõe n dɩk samse n tik tɩ yẽna la sɩde. Tõnd yẽ wilgdame. Hal n tãag woto, d pa tʋl yaa kaset sẽn wilgdi neda sẽn yɩ sõng wẽnga tɩ nin-kʋʋn na n maan ye. Tõnd kotame yaa, monsieur le président, boe lieutenant wã sẽn tar yʋʋm 68 yella maana wakato la ra n boe neda t'a yaa boîte noire n tar yʋʋm 94 rũndã ye. Yaa woto la a fo na n gome n wilg bãmb sẽn kote pak n yaa Gilbert Gingiri pɛk n yaa yel-kãngã pʋgẽ t'a pa mi yelba yɩ tɩɩre. B wilgame tɩ bʋʋda na n leb n sɩnga rũndã yibeoogã salle de banque waga 2000 yibeoog wakata wa sasa. Rẽnd yaa L'Observateur paal n sebrã pʋgẽ la sẽn da be wã. Aw, rẽnde Alphonse Drogo, d na n pʋʋse la ne tʋʋm neere, ne tʋʋm toogo, ne vẽenem ninga sẽn dɩk n kõ tõnd ket ne buudã n ket n kẽnd to-to wã. Dẽn sa ned kibe wã sẽn na n kell n kẽng taoorã, d na n wilgame tɩ sɛk n zĩndi arba sẽn loogã la sɛka sẽn zĩnd woto yaa sẽn keed ne zĩig poorẽ goama Bobodila la so-soolmã pʋgẽ, tɩ yaa société sẽn get sã n yaa ne zĩis yɛla n boond tɩ Sutra Imo, yaa bãmb n boole sã n yaa ne kibe kɩtbã n na n gomne la sã n yaa ne zĩ-kãngã pʋgã. Bãmb da zoe n gomame n wilgi tɩ zĩig ninga société Abdul Service International sãn mete n na n kõ sã n yaa ne université Nazi Boni nebã tɩ yaa bãmb zĩiga. B goma wotone tɩ l n kẽng taoor n wilgi tɩ sã n yaa ne zĩigã société Abdul Service International wẽga bãmb n dee zĩigã n yaa zĩiga bãmb sẽn so yaa hectare 63 goam yelle la b sẽn gomd wotone wã. Dẽnd b sẽn kõ koeesã wotone masã yaa rẽnda loogr poor masã la neb nins sẽn sob zĩisã yɩ n na n kõ vẽenem n na n gom n wilg yellã zĩ-kãngã la sã ne zĩigã soaadba bãmb sẽn wa n sõse ne kibe kɩtba. Bãmb yẽ na n wilgame tɩ bãmb meng n dɩk b zĩisã b tʋʋre n kõ société Abdul Service International le tɩ b reeg n me zagsã wotone. Dẽn sã yaa ne zĩ-kãngã bãmb vẽnega vẽneg kãngã la rɩ pʋgẽ me b wa na sõs ne kibe kɩtbã n kõ vẽenemã n paasã rẽ tɩ société Abdul Service International tẽn-tʋm pakenda zĩ beene bãmb kelga bãmb goamã la bãmb me na n kõ b koees zĩ-kãngã. Bãmb koeesã pʋgã b wilgame tɩ sɩda bãmb n be tʋʋm noor ninga n yaa société Abdul Service International n tar bãng minim rota me b wɛɛngẽ met zagse kõ tẽn-tʋʋmdbã la neb sẽn dat b zags n gãanda wã ade bãmb tʋʋm noorã n paas ne Sutra Imo wã b sɩd bee tak tɩ m take ne taab pʋgẽ wotone yaa hectare 63 d sẽn yeelã poorẽ la b kẽngã taoor bal n wilgi tɩ yellã a bee sãri nugẽ la bãmb kõ sari wa basem yam kõbla sɩda n na yel n tɩ b tõog n kell n tõog n pʋg tʋʋmdã tɩ yellã tõog n paam welgre t'a nafe nin-buiidã fãa zãnga. Dẽn sã yaa ne sɛk ning sẽn lebg n maane tɩ zĩigã soaadb na n wilg tɩ bãmb n sob zĩiga la b leb n dɩka zĩigã n kõ société Abdul Service International t'a tʋma a yɩɩ wakat la ninga tõnd kɩ ket taaga rɩmã Salifo Zɩɩda sẽn be Bobodila sos n maan kaseto. Dẽn na n kɩtame tɩ Abdulay Kĩnda sõngre so-lansã wodg na n lebg n wa n zugu n wa kom yella zãng-zãnga dɩk n togs tõnd tɩ d wʋm yella võore. Sẽn tũ ne sɛka Sutra Imo taoor soabã Usman Traore sẽn paam ne kiba kɩtbã arba marsã kiuugã rasem 63 sẽn loogã n yet tɩ neb nins sẽn tar b zags tɩ be cité université Nazi Boni Belleville saka pʋg bobo wã sẽn yaa société Abdul Service International n mɛtã b yik la b bas zĩiga tɩ société wã pa so bala b wẽega bãmb n dee zĩiga pa re bãmb n soa sẽn ta yʋʋmã yopoe rõanda wã ad zĩisã rãmb sɛga kɩba kɩtbã n kõ yella vẽenem a Bernard Sanou bãmb yaa zĩiga soaadba b sʋka nin-yɛngã. Il est venu nous trouver ici. Alors, il dit que bon, il veut travailler avec nous. Tõnd da beed zĩige tɩ Sutra Imo tʋʋm noorã taoor soab wã yã tõndo tɩ yẽ ratame tɩ tʋm nin taaba yẽ na n manega zĩigã tɩ ned fãa paama parsɛlle la tõnd da pa ningd yamẽ wã la tɩ zãmb tʋʋmd n na n wa kẽ sʋk ye wãnkat n wa n zĩndi t'a wa kõ tõnd sɛba la sɛba fãa n maana secteur 32 yʋʋrɛ tɩ tõnd zĩigã yaoog n pa secteur 32 la a be ye yaa wãnkat kãngã la tõnd na n bãnge tɩ sɩd ka be tʋʋmdã pʋgẽ ye. Tõnd tolg b la sebre la a pa tol n lek tõndo a pa bao me n na n wa gom ne tõnd ye la sã n ne tõndo tõnd ra tagsdame tɩ baa tɩ mik t'a ra pa na n tõog n tʋm tʋʋmdã a ra togsda tõnd vẽenego tɩ d naag taab n gese n bao yella tɩ la a pa tol n wa n bao manegr ne tõnd ye. Moi, je viens vous voir pour qu'on trouve une solution. Mais jamais. Il n'est jamais venu nous voir. Dɩl zĩiga rãmb wilgame tɩ bãmb pa tar kõntr ne Sutra Imo taood soaba Usman Traore yaa bãmb neb zĩiga. Bãmb n deega n dɩk n kõ Société Abdul Service International tʋʋm noorã. Zĩiga soaadb sʋka nin-yɛng sẽn yaa Bernard Sanou ket n paasda vẽenem. Le protocole d'accord que nous avons signé avec Abdul Service, c'est ça que nous connaissons. C'est clair et c'est net. Tõnd sẽn maan pak n taar ne Société Abdul Service International a yɩɩ bũmb sẽn yaa vẽenega. Tõnd tũ taaba kẽng notaire nengẽ tɩ tõnd fãa naag taab n kõ koɛɛse la d sĩ sɛba beene vẽeneg. La Sotra Imo taoor soaba a zĩ n bool tõnd tɩ d wa notaire taoore tɩ d sĩ sebre. La sebr ning yẽ sẽn tik n gomda soabã, seb kãngã ka bũmb sẽn yaa vẽenem sebr la ye. Député rãmbã sẽn wa n maand b vaɩsgã, a monsieur Traoré sẽn yaa Sotra Imo taoor soabã wa n yeela tõndo tɩ tõnd yeel député rãmbã tɩ hectare yɛng pʋgẽ fãa a na n kõ tõnd hectare piiga. Tɩ tõnd yet haa tõnd pa tõe n yeel wote fo zĩ n yiis f noor wã tɩ fo na n kõ tõnd parcelle piige. Tõnd pa tõe n dɩk zũri n togs député rãmbã ye. Lui, il va nous donner 10 parcelles. Nous, on a dit, ah non. Quelque chose que tu n'as pas reçu, comment tu vas dire ça? Zĩigã pʋgẽ, Société Abdul Service International tʋʋm noorã b no-rɛɛsã teera Sanu sẽn zĩnd beene b wilgame tɩ zĩig ninga b sẽn gomda soab yellã ad bãmb société wã sẽn yaa Société Abdul Service International zĩig sẽn be beene a yalmã yaa hectare 95, hectare 63 ninga Sutra Imo taoor soabã sẽn gomda sẽn pʋs n pa dã. Société Abdul Service International no-rɛɛsã teera Sanu leb n paasã n bala tɩ hectare 43 sẽn yaa goam tɩ be sari buudb taoor yĩnga kɩtame tɩ bãmb société wa bas zĩiga wotone n gɛtẽ n gũud sari wa sẽn na n wa yɩta soaba. La Société Sutra Imo taoor soabã sẽn leb n wa ne goamã taaba dẽnd zĩisã soaadb yẽ wilgame tɩ yaa bãmb neb zĩiga kõntr pa tol n zĩnd bãmb ne Sutra Imo taoor soabã sʋka yɩɩ no-goam bala wʋm taab me pa zĩndi. Rẽ me kɩtame tɩ bãmb deeg b zĩiga n kõ Société Abdul Service International tʋʋm noorã tɩ b tʋmd b tʋʋma. Société Abdul Service International no-rɛɛsã yẽ bãmb wilga n ba tɩ bãmb kʋsg fãa yaa tɩ bãmb client ba zĩnsi la b ra maan rabeem tɩ gomda pa tatba bãmb société wa tara b sɛba. Dẽnde yaa sẽn zĩndi zĩigã pʋgẽ tɩ tõe n lebg n wa n wa wilg yãmba la wotone. M sãn-biisi savan kelgdba yãmb paals radio wã kelgdba, d na n kẽngame tɩ yãka pa sek taale sẽn gʋlsa saam-biigã wa n bɩ sebrã b sẽn boond tɩ lettre pour la wa tɩ d kẽng n tʋg n yã koees beene n leb n paase. A pa sek taal koeesã pʋgã senga ne buud ninga sẽn yaa tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã buuda rẽ me la Alphonse Ouedraogo sẽn da togsa tõnd kaane wã. Dẽnd b kẽnga taoor n tog n wilgi wãmbi fo maana gũusg n ges tɩ rasmã noorã politika pʋgẽ nebã sẽeda wala n yẽse parti kãngã pʋgã n zoet n dabda n tɩɩsd n tɩ d fãa zãn kɛpɩ gɛtẽ. Yaa sɩ tɩ yel-kãngã noor wʋsgo tõnd tara mininga n nong n yẽt tɩ vot sã n wa kolge yaa woto n maande. Vot sã n leb n le looge noor wʋsgo na n mikame tɩ neb kẽer sũur sẽn pa noom le zoetame yɛsa n baad parti politik rãmba n le zoet n kẽngd kaane. Mam sẽn dat kaane n tog fo wã yaa vot wakat sã n wa bee n wotone d na n mikame tɩ neb kẽer zoetame n basd b parti politiki n na n zoe n tog n boog parti politika to tɩ bala b tara sãnd sãnde tɩ b na ning bãmb zĩig ning sẽn yaa zĩ-sõngo tɩ votã sã wa maan bɩ bãmb tõog n paame. La kẽer me bee beene tɩ bãmb dãmbã yaa zoe n kẽng tɩ paas sõor n sõng n tʋme n na n yeel n bala tɩ sã n wa n yaa to-to fãa bɩ b wa yao bãmb me zaam n tʋʋm toogo. Dẽn parti politik rãmbã sõor yaa wʋsgo sẽn be Burkina Faso sẽn kẽ zu-le-kãngã pʋga. Kẽerã yaa parti politik rãmbã taab neb n zoe n wa paas bãmba la kẽerã yaa bãmb parti wã pʋgẽ la neb kaoog n zoe n yɩ tog n kẽ zĩisã taaba. Dẽn dũnda rũnnã yaa wãmbi ne na wẽn dɩkrã sẽn maane tɩ MPSR wa naam wã wotone wã loogr poor masã f na n yãame tɩ yel bãmba n yik n yãng rũnnã. D na n yãam tɩ sengrã b gomda Abdoulaye Mose bãmb sẽn yɩ sã yaa ne MPP parti wã pʋgẽ. Neda me leb yaa zãnda lug parti wã pʋga tɩ bala b sã n na n gese sulã toor-toor sẽn be MPP wã pʋgẽ wã yaa bãmba n dag n yaa taoor soaba. B leb n gesame tɩ Assemblée nationale wã b le yaa taoor soab pʋgdg zĩ-kãng me dẽnd wilgdame tɩ nedã yaa zãnda lug tʋʋmdã pʋgẽ bãmb yãka yam n looge. La bãmb sẽn loog wotone wã poore neb sẽn dogl 40 n na n taab n leb n loog n paase. La nananda tõnd wʋmame tɩ nebã taab me la na n zoe leb n paase neb sẽn ka bõoneg meng sẽn be parti wã pʋga la sẽn na n zoe wotone wã. Wãmbi la b tara vũn-vũni tɩ pag tɩ sẽn yaa bedre n na n wa roge. Tɩ Wẽnda yaa beene n labsã sɛɛgd wotone zoetẽ n na n wa rɩk b duk n tog n sik la sã yaa wa n bɩma sẽn pa yẽgd yĩnga n deng wʋg n lʋ koomẽ wã yĩng ketame tɩ mam dat ka ne n wilg fo sɩda zĩrĩ m na n pa yẽgd yel-kãng pʋgẽ. La sẽn be bũmb ning bala, mam na wa n tog n wʋme bũmb ning sẽn be yel-kãngã pʋgẽ yaa ne kiisã wãna sẽn watã. La m data ka ne n wilg fo tɩ yõ tẽegda tõndo wakat la ninga neb sẽn tar neb 65 sẽn wẽ n yiimba CDP wã bureau politique wakat ninga wã. Dẽn yaa wakat ninga b sẽn wa n gom tẽngã tẽn-kugrã no-yãkr 61 sasa wã. D na n mikame tɩ 2014 neb me sẽn tar neb 65 n wẽ n yiimba CDP sasa kãnga n looge. La bãmb yiibã loogr poore la d sẽn wa n tog n yẽnd tɩ parti n yʋʋd sẽn boonde tɩ MPP na n dogame masã tɩ d wa mik tɩ yaa Roch Marie Christian Kabore n leb n paas ne Salifu Diallo la Simo Compaoré tog n bɩ a taoor wotone tɩ poorẽ nan paasdẽ wambi. Dẽnd yaa rẽ tɩ nebã yẽ gomdame yaa tɩ ned fãa tara sor n tõe n zĩnd parti pʋgẽ wala b sẽn tar sor n tõe n looge la s leb n bas parti me. Yaa woto n wilgde tɩ parti politique rãmb kẽere kẽer zule kãngã b yãa yel bãmbã. La sã yaa wambi, bũmb ning sẽn be beene n ba tɩ mam na n tog foo yaa sɛɛg ning sẽn sɛɛda rũndã rũndã wã yaa sɩ tɩ ned fãa tara sor n tõe n loosa sã ninga sẽn date la b leb n yãa fo sẽn dat wakat la ninga. La mam sẽn get bũmb ning beene yaa tɩ loogrã yaa pa yẽ n kaoosã n wa ne mam zĩ n tagsd bilf bilfu. Bala sã n na n gese MPP naamã lʋɩɩsã yaa bũmb sẽn pa tolg n na yɩɩd kiiga yiib ye. La naamã lʋɩɩsã n pa yɩɩd kiiga yiib wotone wã tɩ yãmb yaool zĩnda ne neda n tʋme yʋʋmã yoob la zaka tɩ kiiga yiibã tɛka tɩ lebg zoees woto la sẽegre rũndã rũndã. Yaa wotone tɩ b kelg b zãn-kudga tees ned la ning bãmb sẽn da kɩs sɩd ne a soab zaamẽ wã tɩ pa yẽ n maan baa fɩ. Sã yaa wãmbi, bũmb ning kẽer sẽn gomda yaa kẽer gomdame tɩ bãmb loogdame n na n base parti wã. La tõnd yaool n mim tɩ rũndã rũndã tʋɩɩr biiga yaa ra tɩ t'a Roch Marie Christian Kabore b na n pa tolg n soog b meng zãng ye. Dẽn parti wã pʋgẽ neb wʋsg pa yãa sẽn na n wẽneg n gese na n yɩ wãn-wãn to-to bee neba la b tol n wẽ n yi n zoe n na n teem zĩiga n tog n zĩnd beene ye. Sã yaa wãmbi, yaa wotone tɩ dat ka ne wilg yaa tɩ Wẽnda wala neb kẽere sẽn naaga Roch Marie Christian Kabore zaame n tʋme basob la masã tɩ sẽn be yel ning pʋga lebga bãmb neb rẽ moasã. Dẽn yaa woto tɩ kẽer me yetẽ tɩ bãmb sẽn yitã bãmb ket n bee ne a Roch Marie Christian Kabore la tõnd ka wʋmd belem kãng võormã sã ye. Yaa rẽ yaa wãmbi tɩ tõnd ninsabl zamaanã pʋgẽ kaane yaa woto la tõnd wɛ n yẽtẽ yɛl sẽn maande tɩ wõn wotone tɩ d yaool n tõe n yetẽ tɩ neb kɛr yã pʋga pa wẽnd wala yaa waoogre n kõt d yel-kãngã pʋgẽ ye. Aya wãmbi, koɛɛka ye m na n tall f lame n tɩ wilg yaa tɩ marsã kiiga ra sẽn 65 rat n yet tɩ sibrã yibe wakata wɛɛsa sa retraité rãmbã zakã yaa beene b sẽn boond tɩ Maison du Retraité Antoine Nanga wã la Zéphirin Diabré na n boola poorẽ dãmb tɩ b zĩnd ne taaba. La Zéphirin Diabré yãka yam yaa na n bool b député koda yaa leb n paa ne conseil régional dãmbã yaa la b leb n bool maire dãmbã yaa la b leb n bool sã yaa ne sula toor-toore b sẽn da luglgi taoor dãmb tɩ b zĩnd ne taaba. Dẽn sã yaa neb sẽn na n zĩnd ne taab wotone wã b na n goma tõnd tẽngã nu-gãaga sẽn be neng ninga wa yel pʋga la zĩ-kãng me b na n leb n gomame parti wã vɩɩmã yelle zĩ-kãngã. Aya wãmbi, ad zɛtbã sõora tara paasgo rũndã rũndã tẽmsã kẽere lʋɩta tãnsoab soodsã nugẽ. D na n tɩ goma rẽnda yelle tɩ d na n kẽe sãntõ noorã masã. Sãntõ noorã bũmb ninga sẽn na n kẽng n tɩ wilg taabã yaa tɩ rũndã rũndã yella lebga rabeem tãnsoab soodsã sẽn tʋm zĩis kẽere wala tẽn-bõonã kẽer pʋgẽ tol n kɩtame tɩ kẽer zoe n sẽege n base sã yaa ne tẽn-bõonã kẽere n na n tɩ bao laafɩ la yõkoglgo zĩisa taaba. Dẽn nanda tɩ d wa kẽng taoore n tog n baas koees ninsi a pa sek taal sẽn kõtdã d na n sõnga neb kẽere tɩ b koos b teedo tɩ d yaool n wa kẽng taoore. Ni wongo patron. Ba, kema me. Afi bala. Ah. Bon. Oh, ra gomne mam l'hôtel gwami. Turunna funanga na mamza. Diaspora Batista Abdul Service mana ya. Am gulsam yurum pam zaka. Ren mam han wo wodo am gam zaka. Mana mana. Kema me gade. Mana songde. Eh, wake abo. Wo. Salon wã yaa neere, rɩɩbã zĩimẽ yaa neere, aya wat n wilg sãam doogo yãnd. M daoobɛ, fo sãn gẽs to pĩir f gẽ tẽnga beoogmã mim na n sɩng ne a soaba. Tõnd tara logement sociaux rãmba. Mam pa gom bãmb goam ye, rĩnga yẽm pa tar do-bɛd la. Tõnd tara ro-bɛda zema 24 million, 45 million, 25 million, 75 million. Cao, 75 million la m data. Yãmb sẽn ka yẽ zãmsd n bʋgsd n data yaa zak n me n tar pãng n kaoor hal wʋsgo. Tõnd me t'a site rãmb sãaba zag tulg bõasa silmiigu waga 2000 la bobo julaso. Oui, allo, a yom ka be hôtel wã ye, n be Abdul Service International siège wã. Abdul Service International, propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa sous-région wã pʋga. Hey, jeune dãmba, kelg maam ne. Hey, jeune dãmba, kelg maam neere. Y sã n pa sẽ bɩ sẽbe tɩ sɛ proso sã n neb deuxième session de formation la en 2022 wã, a yiib soabã b na n pakr la avril kiuurã sẽn 15 en 2022 wã. Yãmb yaa jeune dãmba, yãmb nong n wẽnna sã n yaa ne masin bɛd-bɛda sãnemã zĩig ne BTP wã, yãmb tara n ta segd fika la n kaasi tɩ yãmb paama y menga. Yaa sɩda sɛs pro b yeelame tɩ formation wã a koes-koɛɛsã bee beenre, a waoogda me bee beenre. Yãmb yãame la bãng n sa ye tɩ kiuugã tãndigd kiuugã yoobe yãmb sẽn tõe n paam filière nins n zãms tɩ y ta tao la wotone yaa engin bɛda wẽnembo min dãmbẽ wã, BTP rãmb wã, wala pɛlã, hydraulique, dompɛrã, niveleuse, compacteur, chargeuse, ne zãmsg yaa faa-faa bala. Sã ne min e carrière yẽ yaa niveau terminal le HSE, sã yaa tɩ hygiène, santé la environnement la bãng sã tɩ yẽ niveau secondaire. Formation longue durée wã yaa ad yaa yʋʋma yiibu. Yẽnda yaa bʋgo, yaa mécanicien na yaa réparateur des engins lourds n paas ne wala kob tʋʋm bɛda machine dãmba, soudure industrielle la sã yaa sẽebã a général industriel fãa gil kɛpɩ bee beendre. Ad yaa beool n gʋlsa zoe n sɩnga me keng n tɩg n paame zĩiga la ra wa zĩig wã b d nus bɩ ye. CF Pro bãng n sa tɩ b kẽesa sã n ne tʋʋm paal n na n sõng yãmba. Formation en ligne SST, santé, sécurité et travail, n ye yaa entreprise rãmbã a leb n le yaa tʋmd n toor n dãmba yaa ligda lem zoe yãbda la maa ne sugri tɩ yaa d yaa losonem kãseng n be be ra wa keng tɩ gʋls filière ning yãmb sẽn date tɩ avril kiuur sẽn 15 ra ta ye. Wakat kãngã yãmb na n le paama losor n beenre tɩ yãmb na n paama équipement sẽn na n tõog n kogl y menga. Y bãng n saame tɩ wala neooda nins sẽn na n koglg yãmbã, kasg rãmbã, gilet rãmbã. Y na n leb n le paamame yãagr sẽn kẽ ne stage rãmbã sita zugu n na n yel tɩ yãmb tʋʋmdã meng tõog n koge. CF Pro b bee yene, b bee kubd sora zugu, b pa zãn ne cité diaspora wa ye minute piig ne échangeur waga 2000 ba tɩ farg n kẽng lɛ wa parem bɩ wẽ bãnga 25 39 27 79 07 00 77 77. CF Pro a yaa wa fo sẽn paam visa bala n na n tʋm wa sãnemã zĩigẽ la BTP rãmbã zĩigẽ. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde, wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde, kom lig tɩ m da sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde, yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko, mam ya wo yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã, mam n like sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom debout. Fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ? Aye, Salmata, yaa zab pʋg taare na n yi ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tablier rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Mun société immobilière n be Burkina Faso wã yaa immobilière rãmbã naaba. B bee sãab wɛ, kom-sɩlg wɛ, kubri, kãn-bõensẽ, bobo, manga, binde, kaya, hey, ka la kab na n kẽ tẽmsã taaba ra wa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun b wa ne a tɩɩmã. Société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ. B bee wogdgo koris bãng sẽn be sɩya wa wã, yaa be poor la b sẽn be wala. Ao tãnsi nimero wã +226 25 37 05 08, yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien o nimero la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25. Me la la y sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Mun abba tõnd paam dot n gãn. Ah, on a oublié le thé cool. Qui n'est pas cool? Mais papa, on parle du thé cool. Ouais, dedans. Bonjour. Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Hey, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah ouais. Ah d'accord. Qu'avez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut à l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Dẽnda pa sek taale na n kell kẽngã taoor n wilgi mam sẽn gom ne fo tɩ zoɛtbã sõorã maneg n paasda moya yaa na misgem la m na n tall fo n kẽnge n tɩ wilg tɩ tẽn-bõonã kẽer sẽn lagm n be be tãnsoab n soodsã kẽngame n tɩ sõog nebã nugu marsã kiiga rasem 18 n yet tɩ b yi la bas b zagsã b yeelame tɩ wʋk b teed n loogla ba soolmã la kaset rãmb sẽn kõt rũndã rũnnã nebã wʋgsa b teedã n zoetẽ n baood b menga kẽer zoeeme n tog n kɛ tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Naseere yaa bãmb province kẽer me bee kaya pʋgẽ wã kẽer bee baas neere yaa woto la b zoe n tog n kẽ wambi dẽnd wilgdame tɩ beene nebã tara vaagr bil-bilfu n yita tɩ yaa yõ-koglg kaalmã sababu n kɩt tɩ yaa wotone dẽnd na n kɩtame tɩ rabeem leb n le kẽ nebã taab sẽn le pẽ-pẽ beene tɩ bãmb me pa tar b sẽn na n maanega tɩ bãmb me le wʋk b dugsi n tar zoeese la rabeemã sẽn wa n tog n kẽ nin-buiidã n maneg n tɩ paase yaa tɩ bar-saalg ne kaya sorã n paas tẽne wã marsã kiiga rasem 11 poliisã yembr sẽn tʋm bar-saalg commissariat wã la b kʋ yã la b kʋ nin-kãng soabã loogr poore rabeem le kẽ nebã taab n paase tɩ nebã le zoet n bao zĩig yɛsa yaa woto yaa tɩ mam wʋma kiba t'a Abdala Baari yaa tẽn-tʋmda n da yaa poliis n be ba-saalg commissariat wã n dag n tʋmne t'a soab n soosa rɩka nedã n teese la b dɩka n tees wotone wã b na n wa kell n tɩ loogã ne a montɛɛrã yaa kũumã la b wa n yẽnde wotone la yaa talaata la b talla kũumã wã ninge kũumã roog n ka yaa soolmã pʋg wotone dẽnd yaa rẽ tɩ nin-buiidã yetẽ yaa tɩ tao-tao ne tʋʋlem ne yãgbo tẽngã zãadba b sẽn n puka b nin pĩnd n yik tao-tao n ges yel-bãmbã yelle n na n yel n tɩ kominnã pʋga ra tɩ ne misgmã bar-saalgo a ra tolg n lɩ tãnsoab soosã nug n zãnga wotone ye yaa rẽnda tɩ b leb n wilgi tɩ rẽ sẽn yãka toogo bur-zãng soolmã b na n mikame tɩ na n sig yaa d na n mikame tɩ beene me tãnsoab n soos sã n maand b yam be aya ne n sɩnge mars kiiga rasem 18 sẽn loogã wambe bɩ dɩ yõ-koglg kaalmã pʋgẽ la d gom dĩinã goamã sã n paas dĩinã goamã d sẽn na n goma yaa wala wakat fãa nin-kãngã nong n maanda tʋʋm-kãngã tʋʋm-kãngã b sẽn maandã yaa tɩ no-loeer sã n wa kolg wakato la Sheikh Abdul Amir Zungrana maan conférence kẽenga conférence kẽengã me b sẽn segd na rãndã yʋʋm nab yãka daare n sɩd na n maan tʋʋm-kãngã n yei wambi sibrã marsã kiiga rasem 19 na n yɩ bĩsg n teerã wã waoogdã kaane la Sheikh Amir Zungrana na n maan conférence kẽengã nin-kãngã soaba yaa Sheikh la Sheikh yaa nidg pãng soaba dĩinã yĩnga b leb n tʋmdame yɛsa n leb n sõngdẽ tɩ nin-buiidã tõe n bãnge yɛl wʋsg sẽn be lislaoongã pʋgẽ tɩ neb nins sẽn be b lislaoongã dĩinã pʋgẽ tõe n wʋm yɛla võor zãnga b le tʋmdame yɛsa tɩ baa neb nins sẽn be dĩin-dãmbã taabã pʋgẽ nin-bãmbã rãmb paamda wʋmbo zãnga sẽn kɛd ne vɩɩmã ned fãa segd n talla meng to-to ninga yaa ret tɩ sheeka nebã wʋsg mi sheeka mi zũn-rãana neb tog sɩdã yĩnga yaa tog sɩd kãngã pʋga la neda tar n tʋmdẽ n sõngd nin-buiidã tɩ b tõe n tall vɩɩm sõngo dĩinã pʋgã yaa rẽ yaa tɩ mam dat kaa ne n wilg fo tɩ no-loeerã sẽn kolg woto wã b na n waa ne sagls buud toor-toore tõog n sõnge ãdem-biisã fãa zãn kɛpɩ sẽn be dĩinã pʋga tɩ b bãng bũ-ninga b sẽn segd n maane n segl b mens neer n kẽ no-loeerã pʋgẽ ne laafɩ la sũ-noogo la ba tõog n tog n dɩ sã n yaa ne a yõodã dẽnd nan tɩ d wa kẽng n tog n baas seb kãngã d na n wilgame la tɩ d na n basa neb tɩ koos b teedo tɩ d wa kẽng taoore. Madame, je suis venu vous présenter les briques que nous confectionnons. Comme chez vous, à Abdul Service International, vous faites beaucoup de cités, beaucoup de maisons. Je me suis dit qu'on peut faire de bonnes affaires ensemble, quoi. Vous utilisez combien de tonnes de ciment par jour? Ah, s'il y a l'argent là, on peut aller jusqu'à 3 tonnes de ciment par jour. Même la nuit, nous travaillons. Vous voyez notre usine qui est là, là. Nous utilisons au minimum 10 tonnes de ciment par jour. Ah bah? Oui. Et puis, Abdul Service International ne travaille plus avec ces briques-là. Madame, donc vous ne faites pas confiance en nos briques là. Ce sont eux qui les ont confectionnées. Mais on va voir. Hey. Oh. Non, vous savez, madame. Non, ça va. Hein? Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Eh, ça va, ça va, ça va, on y va. Ah non, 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 c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, démarre, démarre, démarre. Eh, eh. Abdul Service International vous propose des logements de divers standings réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Acha! Acha! Ma! Fo yalem la n dɩk mam sẽn fãa ne lob koom tɩ booge. Mama safan kala ka boogo doɛ. Ka boogda yaa kugl la. Aisha bee boom yaa tõnd bala n da pa mi tẽngã fãa yaa Aisha yaa sẽn fãn sẽn fugda la pa boogde. Zak soabã wã fãa fãa. Barka. Sãn Aisha sɩd yaa yɩlgem sãn fãnde. Société Moon, Moon Société Immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, Komsilga, Koubri, Kambouessé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Moon est la solution. Société immobilière Moon, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou derrière Coris Bank CIAO. Téléphone plus 226 25 37 05 08. Mobile plus 226 78 81 83 23 76 51 03 43. Numéro technicien 78 81 09 25. Email moon.imo.yahoo.com. Moon, la solution immobilière. On a oublié le thé cool. Qui n'est pas cool? Mais papa, on parle du thé cool. Why dedans? Bonjour. Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria, quel parfum! Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah ouais. Ah d'accord. Servez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Dẽnda pa sek tall wilgame tɩ yaa sẽn na yɩl n tɩ tõog segled me sõma n yɩlgd meng sõma n kẽ neemã kiigã pʋgẽ albark kiigã sẽn yaa no-loeerã kiigã pʋga la Sheik Amir Zũngrãan sẽn na maan conférence kãngã n wotone wã yaa re tɩ wilgdẽ tɩ neb la nins sẽn na n zɛk b noorẽ kẽng zĩigã pʋgã b na n tõog n peka b menga n yɩlg b meng sõma yɩlg b sũurã sõma n zãagd meng ne sũ-kiiri sũ-toogo la sũ-puuri n na yɩl n tɩ tõnd vɩɩmã pʋgẽ kaane bɩ tõnd tõog n tall yõod d vɩɩmẽ wã n le paasdme d sẽn na n tʋm tʋʋm nins yaa tʋʋm sõma yĩnga d na n le tɩ rɩka beoog yɛsa rẽnd Sheik Abdul Amir Zũngrãanã conférence yaa sibrã mark kiirã n pisi la a yoob sẽn wa tɩ yaa bĩsg n teerẽ wã yaa zaab rakata yopoe 19 saha la b sẽn na n maan tʋʋmda wotone yaa reta pa sek tall wilgdẽ tɩ nin-buiidã zɛk b noorã kẽnge n kẽng n tog n maan kaseto tɩ b na n paama yõod n dɩka pʋgẽ la na faa n dɩke pa sek tall kẽngã taoor n wilgi tɩ association la ninga sẽn yaa la n daan takdbã rẽega sẽn boot association des mieux Saïd Bilal sẽn be Burkina Faso wã bãmb yãkame tɩ yaa séminaire de formation la bãmb na n maane yaa la n daan takdb sẽn na n ta bãmb kobsã n na n yi wagdg ween-vɩɩsã zĩis toor-toore n wa tõoge n zĩnd ne taabã la b na n leb n zĩnda zĩisã taab me sẽn pa wagdg ka n lagm n wa zĩndi tʋʋmdã pʋgẽ la n daan takdbã yãkame tɩ yaa mark kiirã sẽn pisi la wɛ n na n tãagrã sẽn pistã la a yembre yaa CBC sõsgã roogẽ la b na n maan tʋʋmdã dẽnd yaa rẽnna tɩ tʋʋmdã ba yõkdga yaa Alagi Musa Kɔans yaa communauté musulmane taoor soaba n leb n yaa lislaoongã sula wã bote FIB taoor soaba yaa bãmb n na n yɩ tʋʋmdã ba yõkdga la Alagi Umaru Zũngrãana sẽn yaa mouvement sunnita taoor soab Burkina Faso kaane bãmb n na n yɩ ba yõkdg n yãa bãmb tʋʋmdã pʋga n yãa la n daan takdbã b tʋʋmdẽ wã dẽnd yaa pa sek taale sẽn gʋlsa saam-biigã wa n bɩ sebra tɩ boond tɩ letr pʋ wã la wotone yisa merem sãafo. Ye d na n talla taab n kẽng ne le quotidien sebra ninga nuwã zĩigẽ sẽn yaa yõod zĩigẽ n boond tɩ dĩid n teerẽ wã tɩ b wilgame tɩ président du Faso Damiba wĩnga b arzɛk ninga b sẽn tara ã ne journal officiel du Faso sẽn yɩ marsã kiuurã sẽn pisi la na 2022 wã b yiisa beene n kẽede ne wala tẽng naaba wala président Paul Henri Sandaogo Damiba sẽn na n wĩnga yẽ sẽn zoe n tar bũmb ninga tɩ yaa wala paoongo sẽn tũ ne wala tõoda sẽn gãneg mars kiuurã sẽm a tãab 2015 yʋʋmda CNT wã n dɩk noorã n wĩnigdẽ sã n yaa ne wala ninsaal yam daabã n na yɩl n tõog n kogl yõ n de Burkina Faso kaane n na yɩl t'a ra maane n kẽ nebã vɩɩmẽ ye la beelame n ta sẽn na n wĩnga arzɛka yɩ février wã kiuurã sẽn piila yoobe 2022 yʋʋmdã président Damiba roga février kiuurã sẽn pisi la yembr 1981 yʋʋmda waoogr kaane b yaa sodaaga b wilgame tɩ bãmba rɩka Burkina Faso naamã janvier kiuurã sẽn pisi la a naas 2022 yʋʋmdã bãmb kẽ n yɩ kãadem b tara kamba tãabo la bãmb lem n tara b sẽn boond tɩ immeuble dãmba naase basem yam sãaba ne waga 2000 bãmb lem n tara zĩiga sẽn yaa non loti garango dẽnd président wã lem n wĩnigame tɩ bãmba tara compte bancaire dãmba tãabo. La compte bancaire dãmbã tãabã fãa gil tɩ sẽn lagem taaba ligd sẽn be be yaa 194,94 la wãna. Ned président Paul Henri Sandaogo Damiba wingame tɩ bãmb leb n tara mobile yiibu n kẽnde ye wa yaa BMW 730i tɩ ye wa yaa Toyota. Ned bãmb me sẽn wing arzɛkã tɩ yaa bõnda la wotone. Dẽnd na n tɩ wingame tɩ Sheikh Ajib Sore bãngẽ sɛ tɩ bãmb me sõs kãseng ninga b sẽn boond tɩ waazũ wã na n yɩ Place la Nation wã sibra marsã kiuurã sẽn 61. Sheikh Abdulaziz Ajib Sore na n sega kutlb zamaana na n sega zãmb n mang n sõde sẽn yaa lislaambã sẽn na n yi ween vɩsa naasã Burkina Faso Place de la Nation wã sibra daar yʋʋng wakat yopoe sasa. Rã me yaa sẽn na n leb n dɩk nabiyaamã yɛla tõog n taas ãdem-biisã tɩ ned fãa paam piisgo sã n ne lislaoongã wɛɛngẽ salamata tab soaba. Aw rẽnd medmo sãafo wakata pidem la. Wakata pidem. Rẽnd d na n wilgame tɩ tẽnã wã sẽn wata yaa équipe ning sẽn yaa medmo sãafo kom-sãma wã baaba monsieur Bari Yakuba Jacobe paane Alphonse Ouedraogo bãmb na n lebg ree tʋʋmdã rasem tẽnã wã sẽn wata tɛk ne kell kẽng taoore sã n ne tõnd d pʋʋse la bark wʋsg m zĩnd ne tõnd tẽnã wã tɩ tãag woto ne sũur yaa noone yaa tɩ d pʋʋsd bark wʋsgo télévision a get bad na n kell n pʋʋsẽ la bark tɩ wakatã pidame la d yaoolmã sã n kẽng moonẽ koeesã pʋgẽ radio wã re-loogr poore kibs sẽn kete d na n lebg rɩk n pʋɩ ne yãmba. Société Moon, Moon Société Immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, Komsilga, Koubri, Kambouissé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités.